No sta spampanâ cjacaris che no son veris, no sta tignî man al trist testemoneant il fals, no sta metiti de bande là che a son in plui par fâ il mâl, e no sta testemoneâ intune cause, butanti là che and è di plui, par fâ lâ fûr di troi la justizie. No sta fâ diferencis pal puar intune cause. Se tu ti intivis tal bo e tal mus dal to nemì che al à pierdude la strade, torni a la menâ dongje. Se tu viodis il mus di chel che tu âs in asse a colâ sot de sô cjame, no sta tirâti di bande, tu âs di dâi une man. No sta tibiâ il dirit dal puar inte sô cause. Tenti lontan di une cause false. No sta fâ perî il nocent ni il just e no sta dâi reson a di chel che al à tuart. No sta cjapâ regâi di sorte, parcè che il regâl al svuarbe la int che e à bon voli e al mande in malôr lis causis dai galantoms. No sta meti il pît sul cuel dal forest. O saveis ce che al vûl dî jessi pal mont, parcè che ancje vualtris o veis stât forescj te tiere dal Egjit. Par 6 agns tu semenarâs la tiere e tu cjaparâs sù, ma il setim an tu âs di lassâle pustote e no tu âs di cjapâ sù nuie. I puars dal to popul la mangjaran, e lis bestiis salvadiis a cjolaran ce che ur varà vançât. Compagn tu âs di fâ tal to vignâl e tal to ulivâr. Par 6 dîs tu fasarâs lis tôs voris e la setime zornade tu polsarâs, par che al polsi il to bo e il to mus e par che al tiri flât il fi da tô sierve e il forest. Tignît a ments dut ce che us ai dite, e no stait a vê indiment altris dius, che no us scjampi di bocje neancje il non. Tu âs di fâmi fieste trê vias ad an. Tu âs di rispietâ la fieste dal pan cence levan. Par 7 dîs tu tu mangjarâs pan cence levan, come che ti ai ordenât jo, tal timp distinât tal mês di Abib, parcè che e je in chel mês che tu sês saltât fûr dal Egjit. Tu âs di presentâti denant di me cu lis mans spacant. Tu âs di rispietâ la fieste de ricolte dal forment, des primiziis, di ce che tu âs semenât tai cjamps, la fieste de ricolte a fin dal an, cuant che tu varâs puartât dongje dut ce che tu varâs regonât tai cjamps a sun di vitis. Trê vias ad an, ducj i mascjos a àn di presentâsi denant dal Signôr Diu. No sta mai ofrî il sanc de vitime cul pan jevât, e il gras da mê fieste no tu âs di metilu vie pal indoman. Tu puartarâs te cjase dal Signôr to Diu il miôr des primiziis dal to teren. No sta mai fâ boli il cavret tal lat di sô mari. Ve che jo i mandarai un agnul denant di te, par che ti tegni vuardât pe strade e ti meti tal lûc che jo i ai destinât par te. Rispietilu e scoltilu ce che ti dîs, no sta metiti cuintri di lui, no us perdonarès mai il mâl che o faseis, parcè che il gno non al è cun lui. Ma se però tu tu scoltis la sô vôs e tu fasis ce che dîs jo, o sarai il nemì dai tiei nemîs, e chei che ti dan jù, ju rangjarai jo. Il gno agnul al larà denant di te e ti menarà dai Amoreus, dai Itits, dai Peresits, dai Cananeus, dai Eveus, dai Jubiseus, e ju fiscarai. No sta butâti in zenoglon delant dai lôr dius, e no sta fâ fûr sacrificis di sorte. No sta fâ come che fasin lôr, ma tu âs di splantâ di lidrîs i lôr dius e tu âs di parâ isflichignîts i lôr colonei. O vês di zenoglâsi come denant dal Signôr vuestri Diu, e alore jo i benedisarai il to pan e la tô aghe, e tignarai lontane ogni disgrazie. Te tô tiere no sarà nissune femine che abortìs o cence fruts, e jo ti fasarai gjoldi i tiei dîs fin insomp. O semenarai il terôr denant di te, o fasarai scjampâ come il fum ducj i popui là che tu larâs, o fasarai talonâ ducj i tiei nemîs. O mandarai devant di te i avons, che a fasaran cori i Eveons, i Cananeus e i Itits lontan di te. Jo no tai tirarai vie ducj intun an, par che la tiere no deventi un desert e che si moltiplichin a to dam lis bestiis salvadis. Ju fasarai scjampâ un pôc a la volte, fintremai che no tu sarâs avonde fuart di podê paronâ tu. O segnarai i tiei confins dal mâr des Cjanussis fin al mâr dai Filisteios e dal desert al flum, parcè che us metarai tes vuestris mans dute la int di chê tiere e tu, tu ju sgornearâs vie lontan di te. No sta fâ pat di sorte ni cun lôr ni cui lôr dius. No staran te tô tiere par che no ti sticin a metiti cuintri di me, parcè che tu, tu ti butaressis cui lôr dius, e chest al sarès par te un tramai.